Meraba daa bir kere, sayğılı teleseyirciler, ifade etip olamadım, teleseyirciler, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ dostları, yayınımızda Prime programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün studiyada men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki 55 daqiqa bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirimiz ile beraberlikte biz Çoq meselelerni laf etecekmiz, hususan bizlerni alâqalandırğan meseleler muzakere etilecek. Ve aynı zamanda, elbette ki, halqara meydanda ve Rusiye topraqlarında yüz bergen soñki meraqlı adiseler. Çünki, bilesiz, men şuna pek şaşıram bazen, amma böyle ukrain halqınıñ Ukrain milletiniñ, misal olaraq, Rusiye topraqlarında yüz bergen adiselerge nasıl böyle sakinlik ile baqması, sanki öyle kerek edi, sanki zaten öyle planlaştırılğan edi, işte, kerçekten de Ukraina cemiyeti arasında, halqı arasında böyle bir panika degen de bir şey yoqtır. Bilmeyim, böyle, işte, tezden bir şeyler olsun ya da bir işte, sakinsizlik, bir sükünetsizlik ve ilâhre degen böyle şeyler de yoq. Yani insanlar tamamen böyle sakinlik ile, işte, sanki öyle kerek edi zaten, bu şekilde bu haberlerni qabul eteler ve normal böyle bir ayatlarını devam eteler. Tabiy ki de, ayrı mesele, diger bir çoq insanlarnıñ buna quvanğanı. Elbette ki, cenk bu yaman bir şey, iç kimse cenkniñ olmasını istemez. Er angi bir ülkede cenkniñ olmasını iç kimse istemez, amma mında, misal olaraq, Ukrainağa Rusiye cenkni başlatqanından berli cenk, aqiqaten de büyük cenk, savaş, Ukraina topraqlarında devam ete edi, Ukraina topraqlarında alıp barılğan bir cenk. Mında rus askerleri kirdi ve mında rus askerleri Ukrainanıñ askerlerine qarşı küç-quvet qullanalar ve bunıñle beraberlikte ukrain halqına binaen zulüm kerçekleştireler. E, mında Ukraina topraqlarında em bu topraqlarnı mudafaa etken Ukraina Silâlı Quvetler temsilcileri, em de bu topraqlarnıñ aqiqiy saibi olıp, Bu topraqlarda evlerine saip olıp, özleriniñ evlerinde yaşağan insanlarğa binaen de bugün saldırılar yapıla ve bu insanlar öldürile. Yani Rusiye Ukrainağa qarşı 2014 senesinden evel, soñki 900 kün evel evel ve devam etken bu 900 kün çerçivesinde cenkniñ kendi topraqlarında, özüniñ topraqlarında körmey ve is etmey edi. Yani Rusiyeniñ vatandaşları bu cenkni, elbette ki, bazı yerlerde işte raketler tüşe, bespilotnikler tüşe ve ilâhre, amma diger memleketlerniñ askerleriniñ onların topraqlarına kirgenini is etmey ediler. Amma vaziyet deñişti. Ukraina Silâlı quvetleri altıncı avgust künü Rusiyeniñ Kursk vilâyetine böyle bir kiriş kerçekleştirdi ve ale da bu künge qadar anda şiddetli çatışmalar devam ete ve biz Rusiyeniñ teşviqatçı atta medialarında, farqlı telegram kanallarında, işte diger içtimaiy ağlarda, TikTokta ve ilâhre köremiz Rusiye vatandaşlarınıñ bundan memnuniyetsizligini ve artıq Putinge böyle bir muracaatlarda bulunıp, ne içün bizim topraqlarımızda cenk devam ete suallerini seslendirgenlerini ya başqa bir şeymi tüşüne ediler? Eger ki siz başqa bir ülkeniñ topraqlarına işğalnen kelseñiz, cenk ile kelseñiz, ebirsi kün Bu cenk, bu savaş siziñ de topraqlarıñızna kelecegini bilmek kerek ediñiz. Ve bu insanlarnıñ çoqusı bugün Putinni destekley ya, işte, spetsoperatsiya, nazilerden qurtulma, bilmeyim, demilitarizatsiya ve ilâhre, bularnıñ sadece, işte, Ukrainanıñ topraqlarında olıp keçkenlerini tüşüne ediler ve ilâhre. Amma vaziyet artıq deñişe. Bu cenk Ukraina topraqlarından artıq Rusiyeniñ topraqlarına keçe ve eñ meraqlısı ne bilesiñizmi? İşte Ukrainanı yoq etecekmiz, Ukrainanı işğal etecekmiz, Ukraina degen bir ülke yoqtır, Ukraina qalmaycaq, üç künde Kiyev bizim olacaq degen ifadeler ile, degen cümleler ile, degen böyle tezisler ile başlağan bugün Rusiyeniñ ritorikası Kursk vilâyetinde vaziyet nezaret altında ritorikasına deñişti. Yani bu bir ironiya degilmi? Elbette ki, büyük böyle bir Rusiyeniñ hatası edi zaten Ukrainağa cenk açmağa, ilân etmege, eñ büyük belki de tarihindeki strategik. Hatası edi ki, artıq özüniñ topraqlarını bile mudafaa etip olamağanını bütün dünya kördi ve Rusiyeniñ aynı zamanda ittifaqdaşları da kördi. A, diger sual, bu bir neticelerge ketirirmi? Diger sual, bir bilmeyim, anda kirgen ukrain birlikleri o topraqlarnı artıq nezaretmi etecek, elinde tutap olurmı ve ilâhre, bu artıq farqlı mesele. Maqsatları ve ilâhre, bu da artıq farqlı mesele. Mında şimdi biz siyasiy tesirleri aqqında aytamız ve bunıñ em Putin rejimine aqiqaten de büyük böyle bir darbe olğanını aytıp keçmek kerek ve bu bugünki aqiqat. Amma yarınki aqiqat, yarınki kerçekler aqqında artıq yarın laf etecemiz, çünki adiseler çoq hızlı bir şekilde, çoq tez bir şekilde deñişe ve bugün olğanlar yarın endi farqlı bir şekilde köz ögünde bulundırıla bilir. Onı artıq haberlerimizde, yayınlarımızda, canlı yayınlarımızda taqip etip añlatacaqmız, sayğılı arqadaşlar. Demek, bu ve diger Meselelerni biz Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini Ahtem ağa, birinci muavini, birinci muavini keçken yayınımızda edi, bugün muavini, em aynı zamanda Ukraina millet vekili, Yevropeyskaya solidarnost firqasından Ahtem ağa Çiygoznen laf etecekmiz. Ahtem ağa, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Alo. Alo, Ahtem ağa. Alo. Ğaliba bir problemler bar, men, alo. Yoq, problemler yoq, men, eşitesiñ meni? E, şimdi eşitem, selâm aleyküm. Allağa şükür. A, nasılsıñız, Ahtem ağa? Canıñ ağırmasın, tikaran, tikaran et, sen anda operatorlarına bir-eki söz ayttım, neçün degende, er zaman able başlayıq biz. Ya sesini işitmeyim, ya bir kartinka çıqa, añlamayım. Açuvlanmañız, Ahtem ağa. Böyle açuvnen yayınğa başlamayıq. Sen olarnıñ bir qulaqlarından tart, Yahşı, men sizni şimdi eşitem, çoq şükürler olsun. Ahtem ağa, men Kursk vilâyetinden başladım, amma bugün Tamır halqlar künü, siz angi meseleden yayınğa kirmege başlamağa ister ediñiz, sizge seçim aqqı berem, buyurıñız. Men bugün işte anda bir çıqışta oldım, bu akimiyet tarafından. Saydan da Ukraina keç olsa da, amma on dörtünci seneden berli bu tamırlı halqlarnıñ tarafında qanunlar tezleştirdi. Amma yana da şimdi soñki eki, üç sene endi olıp yatacaq, qanun alınğan soñ, bazı bir meseleler qanunda akimiyetniñ boynuna qoyuldı. İşte, eñ esas menim içün bu Meclis ve Qurultayın tanıması, tasdıqlanması akimiyet tarafından. Ale daa bu şey yapılmağan ve sebebi ondaki böyle bir, bilmeyim, Ya qarşılıq bar içlerinde, ya da böyle bir serbest özüni alıp baralar. Amma Qırım, Qırımğa baqqanda, endi yana bir yañı strategiya çıqardılar. A, eger de Meclisniñ bu tasdıqlaması akimiyet tarafından, demek ükümet tarafından olsa da, olar mecburiy bu strategiyanı yapmasına bizim de qoşardılar. Amma strategiyanı oqusañ, a o birinci strategiya oşay bazı çoq, çoq yerleri. Biz sennen endi onıñ etrafında qonuşqan edik. Ve tamam a o biz er zaman qaçıp yürgen, qaçıp yürgen degil, hat tutqan siyasiy meseleleri, siyasiy aq-uquqlarımızın bular çetke çekip de medeniyet, tarihiy meselelerge diqqat eteler. Bu bizim tamırlı halqıñ, qırımtatar tamırlı halqıñ. Ve bu şeyler devam etecek, eger de biz bu akimiyet tarafından akimiyetke qoyulğan vazifeler tezleştirilmese. Neçün degende, bu özü qanun, o çoq yönüşmeleri bu. Dan alma, dan bazı bir postanova olsun, qanun olsun, akimiyet tarafından parlamentke kelmege borçlu ya da akimiyetniñ vazifesine tüşken soñ olar tasdıqlamağa borçlu, almağa borçlular da qararları. Ale dan yoq o. Ekinci bu, bu status krımskotatarskogo naroda degeni ale dan asıl da onıñ etrafında şimdi bir zaman bir diskussiya alıp barğan edi. Men bellesem, bu provokatsion şeyler bar edi, bu Ukrainцы Krıma degen gruppalardan, işte Qırımdan mında qaçıp kelgen soyları, aman tezden ekspertler oldılar ve bu Taşevanıñ yanında böyle ekspertnıy gruppa, işte olar anda çoq suvnıñ içinde ve bu Qırımda bizge, bizim añlamağan meselelerin, bizge sıcaq baqmağan insanlar bugün onıñ etrafında ve sersem şeyler söyleyler ve aslı da qırımtatarın bu Qırımnen bağlı aq-uquqların, siyasiy meselelerin çette, çetke çıqma, çekmeye tırışalar da ve böyle bir olmaycaq diskussiya, diskussiya çevirmeye tırışalar. Nu, zaçem avtonomiya, menять status, işte это, это не будет восприниматься всем населением Крыма. Demek, bu strategiya baqqanda biz o işğalcilerden qalğan ya olar, ya da olar da tiri soyları var, yazıq ki, 44-nci seneden soñ bizim evlerimize kirip çıqqan o ayvanlar, has ki, şimdiki zamandan bu bizim topraqlarımıza kelgen soylarından farqı yoq olarnıñ. O zamanda işte Stalin vinovat, sovetskaya vlast vinovata, olarnıñ qabaatı yoq. O bir sersem bir mesecler edi. Bizim taraftan da, yazıq ki. Olar da öyle hırsız, olar da öyle işğalciler, bizim evlerimize kelip, 70 sene yaşap, biz daa da şimdi olarnı terbiyalamağa borçlumız eken. Demek, olarnıñ arqa bala, işte, potomstvo deyler, kim bu Rossiyanı ketirdi on dörtünci sene Qırımğa, biz olarnen şun oğraşacamız eken da ve olarnıñ fikirinden bağlı olacamız. Ve olarnı terbiyalamağa kerek eken da ükümetnen beraber, ve ükümet o taraftan yolları qıdıra, nasıl olarnı adaptatsiya etecek emek eken bu işğalcilerden, askerlerden, men bellesem, boşağan soñ. Men içün olar da işğalciler. Olar da böyle bu cinayetke qol tutqanlar bizge qarşı, Ukrainağa qarşı, olar da bu kategoriyağa kireler da. Ve bu işlerin köz ögüne tutqanıñda çalışmalarıñ devam etesiñ, Allağa şükür, Ukraina milleti çoqluğı öyle düşünmey. Ukraina milleti eñ çoqluğı bizim añlay. Neçün degende, bugün özü Vetan içün, özü devlet içün, özü milletin kelecegi içün qan tökey cenkte. Onıñ içün olarğa çoq añlatmağa kerekmey işler. Olar pek yahşı işini añlaylar. İşte, able bir provokatsion, aslı da doğma bu aynacılıqqa alışqan ekspertler, bazı bir siyasetçiler yana tırışalar bu meseleni ortağa bıraqmağa. Sen olarğa deysiñ, biz añlatmağa tırışamız, biz adım-adım ketemiz bu avtonomiyanıñ deñişmelerine. Demek, tamırlı halqlar, halqlarnıñ qanunını qabul ettik. Şimdi tasdıqlasaq Meclisniñ vazifesin, Qurultayın, soñra qırımtatar statusına keçsek, demek, devletnen, ükümetnen añlaşmağa bir yol tapıp, böyle ketip, soñ biz kelecemiz bu zamanı kelgende, ne içün degende, cenk kitkende Konstitutsiya, Anayasasına deñişmeler kirgizmege mümkün degil. Amma olar Qırım bu tamırlı halq meseleni kötergende, qanunnı qabul etmezden evel, aman qırımtatarlarnen bağlı dep, aman diskussiya eterdiler bu avtonomiyanıñ deñişmesine, statusın. Şimdi endi ekinci basamaqqa çıqmağa isteyik bu statusın, yana bu statusın asıl diskussiya etmeyler andaki bu statusın qanunıñ içinde normaların etrafında degil. Olar yana da köz, közlerin bu statusın deñişmesine, avtonomiyanıñ statusınıñ deñişmesine ortağa qoyıp diskussiyanı. tırışalar çıqarma. İşte men bu işlerin qur men degil, işte biz epimiz o şeyni köremiz ve añlayıq ki, Añlayıq ki, bunıñ etrafında avo sağlam küçlernen iş alıp Ya bular barma. ne Ne istey? içün Qırım degende sen. işğalden qurtarılğan soñra AR Krım ğayrıdan tiklenilmesini mi isteyler? Ya da Aqyarnıñ Olar, statusı olar olğanı kibi Qırım'ın. aynı şekilde qalmasını mı isteyler? Yani bu nasıl bir aqıl Gülsüm, fikirdir böyle? Gülsüm, olar Qırımdan qaçıp kittiler. Olar Qırımda olğan olğanda, Qırım Ukrainanıñki olğanda bu işlerge qarşı ediler. Şimdi Qırım da po faktu Ukrainanıñki degil, amma olarnıñ içteki bu dertleri, zeerleri bir yana coyulmadı. Bunı açıq söylemek kerek. Onıñ içün mende böyle baqış, men bu konstruktiv küçlernen çoqça çalışma. Neçün degende, olarğa bu, rusçasına, azı añlatma kerekmey. Olarnen diskussiya yapasıñ konstruktiv şekilde, Konstitutsiyanıñ etrafında, halqara normalarnıñ artında, oları köz ögüne alıp. Demek, bu adaptatsiya Konstitutsiya kerek derecede olsun dep. Olar seni Nasıl deyler, evelden endi körmeye közleri yoq degil, olar öyle degil. Olar seni qabul eteler, millet olaraq, insan olaraq, bu ükümetin, bu devletin, bu milletin bir parçası dep ve doğrusını aytqanda, çoq büyük ürmetnen. Amma bu şikunlar olsun, skripnikler olsun ya da digerler olsun, olarnıñ saatlarnen, yıllarnen tırışırdıq olarnen bir sözge kelmeye, onıñ neticesi bir şeyge kelmedi. Ya mına qanunlar aqqında aytıp keçtiñiz de, tamır halqlar ile alâqalı qabul etilgen qaror, qanun işke kirişmedi soñuna qadar tas-tamamı ile. Neden? Çünki ükümetnen bazı añlaşmasızlıqlar mevcut, Olarnı çezmege kerek ve ilâhre, ve ilâhre. Soñra işte Qırımtatar Meclisiniñ statusı ile bağlı qanunnıñ qabul etilmesi beklenilmekte. Men şunı meraq etem, bu tamır Qırımtatar Meclisiniñ statusı ile ayrı bir qanunğa kerek barmı? Çünki aynen bu status Qurultay, Meclis olsun, zaten tamır halqlar qanunında yazılı, menim hatırlağanıma köre, o vesiqada. Ne içün böyle bir ayrı Qanunnıñ qabul etilmesi kerek olğanını tüşünesiñiz? Baq, Meclis meselesi başqaça qanunda. Bu akimiyetniñ boynuna qoyulğan. Demek, akimiyetke buyurıla, kerek normalar, reglamentler, polojeniye deyler, onı qabul etip, Onıñ etrafında soñ registratsiya kete, bir şeyler kete ve nas biz, nas şekilde biz çalışmalarımıznı akimiyetnen alıp baracaq, to est s pravitelstvom. A qırımtatar statusı o endi parlamentniñ vazifesi. İşte oña ya da bu akimiyet initsiativanen çıqmağa borclu. Ya da bu tamırlı milletlerin qanunınıñ prezident tarafından initsiativa çıqqan edi. İşte bu bu meselede men bellesem, bular Meclisniñ statusını akimiyet men söylegenim, ale daa kerek derecede qabul etmegenleri Biz işte ekinci basamaqqa aledan çıqmayıq. İnşallah çıqarıq, amma istemeysiñ işte basqı yapma, istemeysiñ sögüşme, isteysiñ olar bizim, bizim degil, asıl Ukrainanıñ, düşünsinler, añlasınlar vaziyetin, Qırımsız Ukraina olmaycaq. Qırımın mına bir qanunı qabul ettik, dünyanı şaşmalattıq, amma eñ çoq Rossiyanıñ Qaladıq kerek derecede. Rossiya quturmağa başladı bu tamırlı halqnıñ qanunını qabul etken soñ. Neçün degende, endi krımskiy narod yoqtır. Endi bar qırımtatar tamırlı halqı ve ulus arasında ve halqara normalarında baqqanda bizim aqqımız bar. Dünki, bugünki ve kelecegi Qırımın sesi olma, beti olma. A biz pozitsiyamızın çoq açıq quru körsetmeyik. Biz bugün Ukrainanıñ. Ukraina devletin, Ukraina milletinen beraber, silâhlarnen beraber küreşemiz. Ve Qırımda bütün millet Krım Ukraina degende, o quru böyle bir lozung degil, o milletin kelecegi ve Ukrainanen beraber kelecegin yürekten ses çıqa öyle, Krım Ukraina degende. Onıñ içün Rossiya ne ne istese, ne istemese, on seneden berli alâdan basqılar, terror yapıp, amma bizim milletin ayaq tibine alıpmadı. Añladı ki, bu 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 yolda olarnıñ perspektivası bizlernen yoqtır. Onıñ içün biz bu zamanda şimdi bu qadar zorluqlar çekemiz. Amma biz yahşı añlayıq, başqa milletler kibi, Kavkaz milleti olsun ya da Tatarstan, Başkortostan, olar kibi biz bugün situativno degen kibi Rossiyanı qabul etsek, bir qaç yıllardan soñ aslı millet kibi dağılıp, yoq olıp ketecemiz. A o folklornıy natsiya olacamız. Bizim marionetka kibi körsetecekler bazı bir halqara meydanlarda, amma millet olaraq bizim kelecegimiz ğayıp olacaq. De-fakto zaten ruslar şimdi bunı yapmağa tırışa, yarımadada zaten bularnı kerçekleştirmege tırışalar on yıldan berli ve insanların da aynı zamanda sözde seçimlerine dail eteler. Bunı da laf etmege istegen edim siznen. Malüm olğanı üzre şimdi rus işğalcileri yarımadada olsun ve ilâhre böyle yerli şuralarğa seçimler alıp baralar. Siz de bu mesele ile Eminim, malümatlarıñız bardır. Ve atta mecliske de böyle cedveller kelgen, yerli, ne yerlerde, nasıl şuralarda, işte, kimler namzetini köstere. Ve biz de Refat ağa Çubarnen yayınımızda laf etkenimiz vaqıt, o bazı böyle qırımtatarlarnıñ adlarını seslendirdi, farqlı-farqlı, demek, Qırımnıñ rayonlarından bu sözde seçimlerge özüniñ namzetini köstergenler. Bu isimler pek tanınmağan isimler. Elbet, işte, anda Çingiz Yakubov ve ilâhre olar bar, amma Bazı yerlerden bilmegenimiz böyle insanlar da bardır. Nasıl baqasıñız bu meselege ve fikiriñiz neden ibaret, neden sebep, işte bazı yerlerde kene de bu seçimlerde özüni namzet köstergen insanlar çıqalar, bu insanlarnıñ qafalarında nasıl mantıq mevcut? Gülsüm, Men Gülsüm degenizde qorqam, Ahtem ağa. Neçün? Dünyada Öyle örnek yoqtır, qaysı ki bir millet 100% küreşin özü Vetanı içün, özü milleti içün, kelecegi içün böyle temiz alıp barsın. Bugün qırımtatar milleti bütün dünya körsete, 90 faizden ziyadesi böyle siyasiy programmalarda Rossiyadan tarafından iştirak etmey. Ayrı orospular çıqa. Ebet, o orospularnı biz epimiz bilemiz, on senede olar çoq deñişmediler. Amma etrafında işte böyle vaqtınca şaşmalağan insanlar bar. Biz olarnen qonuşamız, çoqusı soñ peşmanğa kele. Soñ mında da tırışalar telefonnen, telefonnıñ astasınen bizi tapıp da añlaşma, kötleri tarğa qalğanda nasıl andan çıqıp ketip da ve biz oları mında qıdırmayıq, ne Türkiyede, ne Amerikada ya da diger yerlerde qaçıp ketken soyları qıdıracamız. Sen özü kötüñ saqlamaq içün sen milletiñ sattıñ, sen milletiñ masqara etmeye tırıştıñ. Sen aqıñ yoq aslı da qırımtatar özüni sayma. Sen doğulma qırımtatar doğuldıñ da, çalışmalarıñnen, yaşayışıñnen qırımtatar olğanıñ sen unuttıñ. Onıñ içün sen qırımtatar degilsiñ. Sen ne aqıñ bar? Mesele Ahtemde, Rustemde, Çubarovda degil. Mesele sen etrafıñda köresiñ, seniñ milletiñ ne allarğa qoydı bu Rossiya. Sen neçün özü kötüñ qutarmaq içün bir şeylerin köz ögüñe alma istemeysiñ? İşte, amma o qadar çoq şübem yoqtır. Neçün biz esli soylarımız, biz çoq yahşı sovet zamanları aqlımızda tutamız. Bu zamanda daa ağır edi ve ideologiya tarafından çoq küçlü edi sovet ükümeti. Bu Rossiya bandit devleti. Sen, men çoq yaşlarımıza söyleyim, Sen doğuldıñ sovet zamanında, sen endi bir qaç seneden soñ oktâbrönok oldıñ, soñ pioner oldıñ, soñ komsomol oldıñ. Demek, anda o qadar ideologiçeskiy, ideologiya tarafından küçlü devlet 50 sene seniñ içiñden, yüregiñden, başıñdan çıqarmağa tırıştı Qırımın. Çıqarmağa tırıştı seni bu serbestligiñ, seni azatlığıñ. Amma dağıldı devlet, eki ay yetti bütün milletke. Eki ay yetti bala-çağasınen aman özüne kelmeye ve bu, bu, bu aslı da şunı sorasañ, çoqusı o, aqlında da tutmaylar o doqsanıncı seneleri. Onıñ içün bu bandit devleti silâhnen tutqan millet, milletin ayaq, ayaq tibine alıpmadı, olarnıñ yüregi, bizim yüregimizin, kefemizin de kontrol etipmaz. Ebet, millet yaşacaq, ebet, millet çaresi olğan qadar bu namısın coymayıp, anda Qırımda özüni tutıp, özü vetanında yolları qıdıracaq. Men, misal, birinci seneleri bu böyle message bar edi, menden çıqqan edi, Qırımda yaşamağa kerek. Neçün degende, böyle şubeleden, böyle keskin, eñ, eñ keskin on dörtünci senesinde, daa biz bir şeyni añlamağanda, böyle bir çoqusınıñ niyeti bar edi Qırımdan ketmeye. Misal, men onıñ içün ketmegen edim, bile tura alım ne olacaq. Menim bala-çağam da anda, bile tura menim qasevetim pek çoq, amma da o milletin bir qısımıdır. Onıñ içün şimdi bu lozung Qırımda yaşa dep, yoq, nasıl yaşaysıñ sen Qırımda? Eger sen milletiñden ayırılıp da, özü kötüñ düşünip de, başlasañ anda tanslar oynama, spektakller bu şaha spektaklleri deyler, komediya qoyma, o sen milletnen degilsiñ. Sen resimleri baq, körseteler, ya Odun bazarda, ya daa bir yerde, ya bu knijnıy yarmarka deyler, ya da daa bir şeyler deyler. Sen resimleri baq, aynı bir gruppa er yerde yüre, aynı. Anda cemaatnıñ aslı alâqası yoq. Cemaat özüni saqlamaq içün bu seneleri yolları qıdıra. Amma bu kontsertlerge qatnamay. Neçün degende, bizde namıs bar. Seniñ bugün semetdeşleriñ türmelerde. Seni bugün semetdeşleriñ silâh alıp, canıñ bere bu cenkte Qırımın boşatmaq içün. A sen tants oynaysıñ. Bir festivallar keçiresiñ. Sen ne, milletniñ deli sayasıñmı? Millet o zamanları Özbekistanda da keçti. Bizge de bir gruppa, aqıllı gruppa qarşın yañı vetan yapmağa tırıştı. Amma bütün millet yolu Qırımğa qıdırırdı. Bir, bir qısımı qarşıge na halâvu kvartiralar verilirdi, anda kitti. Soñ ne oldı? Milletten ayırılıpmadılar. O qarşı da qarşı yañı vetan olıpmadı. Amma bütün cemaatın, bütün milletin artından soñra közlerin aşağı yerge başlarını egiltip, közlerin saqlap, artımızdan kelip çıqtılar Qırımğa. Bellemesinler biz unuttıq o şeylerni. Yoq, biz yahşı, yahşı aqlımızda tutamız. Kerek, kerek zamanda yana bir tepme yandırırıq. Böyle profilaktiçeskiy, vaspitatelnıy deyler. Amma bu qaysı ki añıp, añlap, bugün bu milletin medeniyetin, milletin tarihsın qullanıp da özüni kötermek içün milletin vaziyetin köz ögüne almayıp, bu bizim eñ yürekke urğan. Vetannen bağlı, tarihımıznen bağlı, medeniyetimiznen bağlı o şeyler, o, onı qullanıp, özün kötermeye tırışıp, bellemesin olar, biz onı, nasıl deyler, köz ögümize almayıq. Yoq, alamız, alamız, evde de qaytacamız. Ve bellemesinler Hurav Ayvaz kibi sukaların aman birinci dan qaytqan zaman ğari olar olacaq olmacaq birinci qaçıp ketecekler. Yoq, sen da senden de soracamız, neçün böyle ağır zamanda sen bu festivallerin bu Cemaatın aldatıp, aldatmağa tırışıp, amma cemaat aldanmay ve aldanmaz. Bizim millet olaraq dünyada masqara etmeye tırışasıñ, Ukrainada. Ukrainada er Allanıñ künü cenazeler. Yüzlernen yaş, yaş insanlar cenkte silâhnen uruşıp ölüler ve Mında cenazeler alıp keçeler. Biz epimiz iştirak etemiz. Bizim de balalar olarnıñ arasında. Sen ne, namısıñ yoqmı? Sen bu komediyalarnı alıp barasıñ anda. Amma diger taraftan, Ahtem Sen er kesge ne körsetmeye tırışasıñ? Amma böyle radikal, siziñ fikiriñizce, ibareler insanlarnı daa da çoq qorqutmaymı yarımadada? Misal olaraq deyler ki, işte, men eşitem, misal olaraq deyler ki, mına Ukraina kelip, Mında er kesni apishanege atacaq, kim seçimlerge bardı, işte, oynadı ya da bir şey yaptı ve ilâhre, amma, yani, bu biñlerce kişi, sonuçta insanlar bir şekilde ayatını alıp baralar. Baq, Gülsum, men er zaman deyim, bir terazege bir qaç biñ paşmalağan insanları ve 400 biñ milletin bir terazege qoymaz, qoymañ. Doğru degil o. Doğru degil o. Bizde gruppalar bar edi o zamanda. Samarkand gruppası, Taşkent gruppası, Haski köt yalap Sovet ükümetiniñ bu kommunistlerine, bu Qırımğa bizim milletin qaytmasına programma yapacamız, bir şey yapmaz. Şunıñ soyadlarını da aytmacam, er kes bile olarnı. Amma millet çoqluğı, büyük çoqluğı olarnıñ artından ketmediler. Millet kim olarnıñ yüreginde istegen 50 sene qannen ağırıp çıqarğan yolun beklerdiler, kim bu yolğa çağıracaq. Ve onıñ artından kettiler. Ve Mustafağa bugün endi 80 yaşını toldurdı, ale daa Kiyevde. Ne, onıñ imkânı yoq edi özü Vetanında qalmağa. Bir ömür türmelerde oturıp, bugün de özü Vetanında yaşapmay, nefes, nefesini alıpmay, a? Amma oña izin bermediler yarımadada yaşamağa. Siz de onı bu meseleden çoq yaqınsıñız. Neçün degende, o yana, Mustafağa yana da bizler oña baqıp, biz de Bu milletin yüreginde ne olğanın duyıp, ona bola küreşip, özümizin istegenimizin yapmayıp, Vetansız bir zamanğa qalıp, bu yerde de biz evde kibi oturıpmayıq. Biz, bizde bu Ukraina küreşimizin devam etmek içün usullar bar ve men birinci künden hapishaneden mahkemeden qaytqan qaytqanımnen söyledim. Qırımğa quru Ukrainadan yol bar. Bir dünyada bir devlet, bir institutsiya Qırımın boşatmacaq, eger Ukraina bu yolu qattı tutmasa. Ukraina, Qırım bizimkidir, Qırım Ukraina ve Qırımğa biz kirecemiz dep. Onıñ içün bugün nasıl biz, men söylegen kibi, endi eki seneden berli söylem, Distantsionnıy deokkupatsiya yapamız. Birinci zamanda, şimdi mına Amerikadan qayttım, endi öyle diskussiya yoq, qorqu yoq Rossiyadan. Endi söylemeyler, a siz düşünmeysizmi, böyle yapsañız Qırımda, öyle yapsañız Qırımda bu qırmızı çizgi keçecesiz, soñ Putin bir şeyler yapabilir. Bugün endi Kurskqa kirdik. Ve bütün spikerler. Almaniya olsun, Amerika olsun, digerleri olsun, deyler, bu Ukrainanıñ aqqı bar dep. İşte, eger de sen alsañ eki sene, beş sene evel bu diskussiyaların, biz bu Ukrainanen beraber özümizniñ istegenimizin tasdıqladıq da, devam etemiz özü küreşimizin ve dünya da değişe. Dünya da Ukrainanıñ etrafında sıq-sıq başlay toplaşmağa. A sen otursañ da, yani men bilmeyim yarın ne olacaq, belkim bugün kötüm sıqıp oturayım da, belkim işte Alla bile ne olacaq yarın. Soñ sen onı bu terazege qoyacañ ne? Bu terazede bütün milletiñ, a bu terazede bir gruppañ. Yoq, mülkün degil. Ve bir vaqıt unutmañ, milletimiz er şeyni bile, duya, telefon astasınen bu zamanda da, repressiya, terror olğan zamanlarında da o özü yüreginde em saqıntıların, em istegenlerin söyleyler. Ve bizim boynumız borcı onı işitip, onı bilip, küreşimizin mında devam etmeye Ukrainanen beraber. A, andakiler işte bir qaç tane gruppa şaşmalatmağa tırışa, özüni körsetmeye tırışa, kimniñ ögünde bilmeyim, Rossiyanıñ ögünde, Rossiya olar yüz yıl kerekmey, birinci olar tepme aşacaq. Olarnıñ işte, olar özüne Nazdiler, er kez özü yoluñ bu yaşayışta özüñ qarar alasıñ. Mına Kursk vilâyeti dep aytıp keçtiñiz de, bu aqta da laf etmege ister edim siznen, er alda fikirleriñiz meraqlı bizim içün. Nasıl tüşünesiñiz, yani çeşit türlü stsenariyler köz ögünde bulundırıla ve Ukraina Silâlı Quvetleriniñ vazifeleri farqlı-farqlı ola bile degen ifadeler de bar, işte kimi dey AESke baracaqlar, kimi dey işte bu Daa çoq siyasiy bir darbe, kimi dey arbiy bir böyle spetsoperatsiya yapıla ve Rusiyeniñ başqa vilâyetlerinden diqqatını çekmege planlaştıralar. Sizge nasıl körüne bu adise, yani bu aqiqaten de ilerige devam etecek böyle kütleviy bir operatsiyamı, yani ya da böyle qısqaca yapılacaq bir siyasiy darbemi? Gülsum, aslı da yañı bir şey yapılmadı. Evelde de, Ekinci savaş zamanında ve diger tarihiy cenklerde er zaman bir yerde pek keskin cenk olsa, a o, öyle bir qıdıralar, öyle bir tarafın, o front deyler, tarafın qıdıralar, qayda urma mülkün ve duşmanıñ şaşmalatma. Ve bunı yaptıq. Men başqa şige çoq Quvanam. Bu sefer bu kontrnastupleniyanı yarım sene bir kimse bütün televideniyalarda qonuşıp, qaveler içip, etot, informatsiya berilmedi. Biz özümiz şaşıp qaldıq epimiz. Naz oldı da, biz endi Kurskige barıp çıqtıq. Ve böyle yapmaq kerek. Ve bazı bir askerlernen bağlı yolbaşçılar çoq, naz deyler, efirge çıqıp da balabol olmasınlar, yapacaqlarını yapsınlar, millet körer, dünya körer, duşman duyar. İşte bu taraftan men bugün, işte bu künleri, işte buna şaştım. Naz olıp uteçka olmadı. Demek, bazı bir şeyler değişti. Askerlerniñ de içinde, prezident, prezidentniñ etrafında. Ebet, bilemiz, anıq duşmanların temizlediler a bu eki senede. Anıq olğan soylarnı. Tamam prezidentniñ yanında olğan soylarnı. Ve bu temizlemek, temizlemek daa devam etecek. Sen prezident ol, ayrı insan ol, sen er kesin birden añlamazsıñ kim seniñ yanıñda. Yıllar keçe, öyle bir dost degen soñ duşman olıp çıqa, şaşıp qalasıñ. Biz epimiz işleri keçemiz. Onıñ içün bu şeyni añlayıq. Amma bu sefer saydandı. Qaydan da şaştıq ki, öyle biz içün ebet öyle olmağa borclu, apansızdan kibi olğan kibi körüne. Yoq, onı aqıllı, bizim da semetdeşimiz olarnıñ arasında, Allağa şükür, onıñ içün işte böyle insanlar milletniñ betini aça, böyle insanlarğa millet işana, böyle insanlarnıñ artından millet kelecegini tüşüne. A o anda tansa içrap yürgen soylarnıñ artından degil. Bilesiz, meni daa çoq ne böyle qayğılandıra dep aytmağa mümkün, çünki mına siz askerlerimiz aqqında aytıp keçtiñiz de, aqiqaten de bu tarafta, yani Ukraina tarafında duşmanğa qarşı mucadele etken çoq sayıda qırımtatar askerlerimiz bar. Yani umumen alğanda Ukraina Silâlı Quvetleri büyük bir qaramanlıq köstereler. Amma hususan qırımtatarlar aqqında aytacaq olsaq, ruslarnıñ diger tarafında da ne yazıq ki, özüniñ semetdeşlerine qurşun atqan, Mermi atqan bazı kişiler de bar. Mına, misal olaraq, bu künleri Qırımda böyle bir nevbetteki cenaze ötkerildi, işte, vefat etken bir qırımtatar askeri, ruslarnıñ tarafında, elbette ki, genç bir bala ve Yoq, ilâhre. vefat etmedi, geberdi. İşte, Geberdi. İşte, men, misal olaraq, buna pek üzüldim, bilesiz. Yani, nasıl etip de o taraftan bu tarafqa böyle qardaşına mermi atmaq, Silâh atmaq, belki de silâh tutmağandır, bilmeyim, belki de aşhanede çalışqandır, ayrı mesele, amma er alda rus Gülsüm, qıyafetinen. Gülsüm, canım, Gülsüm, çoq aktsent yapma ve çoqlaştırma. Öyle degil. Nasıl, yani? Ebet, bazı bir, biz, men birden söyleyim, dünyada öyle örnek yoq, 100% millet bir yolda tursın. Ebet, amma bizim Amma sayımız çoq degil qırımtatar ya, Ahtem ağa, 45 milyondan Onıñ içün tamam bir söyleyim, qaç satqın onıñ içün olsa yoq, normal, yoq, amma yoq. 400 binden Gülsüm, kene de bu Gülsüm, körümli. canım, Gülsüm, baqıñda, 400 binde eger de sen bir qaç 20-25 bin insanıñ çıqtı Qırımdan. 20-25 insanıñ başqa yollar qıdırdı, bilmeyim, bu mobilizatsiyada iştirak etmeyim dep. Bazı birleri anda çekişe, özü vetanında, bizim vetanımızda çekişe. Mında biñlernen bizim askerler ve men çoq qatnayım bu frontta. Cebege. Ve Bizim front deycem, cebege men añlamayım o şeyni. Qırımtatarca, Ahtem ağa. Yoq, front, o var, Türkiyede de front, mında da front, bizde de front. Yahşı, men şimdi endi yañı sözlerge ögrenmeye vaqtım yoq. Baq mında, Gülsüm, anda bu ukrain askerlerin, askerlernen qonuşqanda, Bizim, bizim askerler içün, bizim qırımtatar balalar içün çoq ürmetleri bar. Çoq. Mına, yaqında bir qorantanen oğraştıq Refat beynen beraber, üç ağa-kadâ, episi cenkte. Bir denesi bir, bir sene evel bir raneniye, nedir ya? Yaralanma, Raneniye tüşe. yaralanma. Yarala, yaralana. Ketireler gospitalge, ayaqqa tura, onı mobilizatsiya, demobilizatsiya yapmağa tırışalar, yoq dey, birdan cenkke kete. Çörnıy zaporojtsı brigada. Ekinci sefer yaralanına. Qayta, yana ketireler gospitalge, anda-mında işte onı küzeteler, o yana, sen endi barma deyler, aqqıñ bar deyler, yoq dey, yana kete cenkke. Üçünci sefer endi ölüm alında ketireler. Endi, endi, endi özüne keldi, birinci cenkni soray, biz epimiz onen oğraştıq, eki-üç afta, ağası da keldi, sağ olsun, bizim ayaqqa köterdi, biz onı şun Niderlandıda hastahanede ayaqqa köterecemiz, inşallah, şun vaziyeti bir qarar. Amma eki ağa-kadâsı şun cenkte. İşte bu şeylerin ukraintsler de bile. Ve biz qaçan Meclis olaraq bu meselelerin etrafında aktiv çalışamız ve yardımcı olmağa tırışamız, misal, bu Qaradağ brigadasına ne qadar yardım etemiz, yaqın arada bardıq. Men özüm beş-altı gruppanıñ daima artından yürem, yardımcı olam, baram frontqa, ekide bir Facebookqa çıqaram bu şeylerni. Olar deyler, baqıñ, bu millet böyle alda Qırımda qaldı da, amma nece birligini körsete de, nas er qırımtatar içün qasevet tarta ve ve yardımcı olmağa tırışa. Men deputat olaraq sana söyleyim, men çoq yürem ve bu politikumnıñ içindem, men bir şeyler işitem. Olar sayay, er qırımtatarlar, bular episi bir, biz farqlımız, farqlımız. Amma öyle sayğanları içün bizim boynumız borcu. Milletniñ beti temiz olsun desek, biz özümiz özümizniñ öyle bir alıp barmağa borclumız. Bu nas türmede edi, Çiygoz kibi kötürmege isteysiñ, amma sana vermeyler, Meclis deyler. A o kamerada Meclis otura. Sen boynunıñ borcu milletniñ betini tüşürmeme. E mında da öyle. Er kes mında qırımtatar bizge baqqanda deyler, baq, bular pek birlik, bular bir-biriniñ artından yardımcı olalar, bular bir-birini bıraqmaylar. E bunı böyle adımızın bizge böyle fikirlerin olğan Ukraina milletiniñ fikirlerin tutmağa kerek öksek derecede. Sağ ol, Gülsüm, mümkün olsa, meni yiberseñ de, men köresiñ mına. Yoldasıñız. Asılında bir daa beş daqiqamız bar edi, Ahtem ağa, yayınımıznıñ yekünlenmesine. Onı siznen kene de bitirmek kerekim, soñra. Men endi sabırnen Sabırnen oturam, amma maña ketmek kerek. E, añladım. Yahşı öyle olsa, men, tamam, yani ketmek mecburiyetinde olsañız, tutacaq degilim zaten. Çoq sağ oluñız, qoşulğanıñız içün. Sadece bir daa sual bere bilemmi, Ahtem ağa? Eki daqqa. Yahşı, ber. Mına askerlerimiz bar. Seversiñ mennen qonuşmağa, ber. Sağ oluñız. Askerlerimiz bar, cebede ve ilâhre dep ayttıñız da, böyle bir fikir keldi ve atta muzakere etile, işte Milliy Meclis tarafından Bizim askerlerge böyle mukâfatlar berilmesi meselesi asıl da muzakere etilemi arañızda, böyle fikirler sizde barmı, planlaştırılamı bu? Añlamadım. Biz, biz aytam, aytam da, biz daima İmkânlar qıdıramız yardımcı olma ve büyük-büyük yardımlar etemiz bu kim bugün. Aslı köz ögümizde tutma, tutma, köz ögümizde tutmağa tırışamız bizim askerlerimizni. Kim kelmese mecliske elimizden kelgen qadar yardım etemiz. Amma misal Qaradağnı aytqanda bu brigadanıñ aslı tasdıqlama, tasdıqlağanında biz qoşulğan edik bu. Ne içün degende, adı Qarda, Qırımnen bağlı. Ve söyleyim de, bazı bir mına Noman Çelebicihan bizim batalyonnı alğanda ya da digerlerin, aslı da kim bugün bu yolda silâhnen, silâh alıp elinde, o bilemiz ki, o Qırım içün cenk yapa. Ukrainanıñ arqasınen Qırımnı boşatma niyetinde er kes. O, öyle balalarnı er zaman köz ögünde tutmağa tırışa. Çoq sağ oluñız, öyle olsa men sizni yiberem. Teşekkürler yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Nevbetteki yayınlarda körüşmek üzre, yoluñız açıq olsun. Sağ oluñız. Milliy Meclis reisiniñ muavini ve Ukraina millet vekili Ahtem ağa Çiygoz biz ile canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men bu yayınnı yekünlemeden evel daa bir beş-altı daqqamız bar, dep körüne maña. Şimdi, e, yani bu. Soñki laf etkenimiz mesele etrafında da bazı fikirler bar, olarnı da ifade etmege ister edim. Elbette ki, bugünde-bugün Ukraina ordusı çerçivesinde bir çoq qırımtatar askerleri cenkleşe. İşte, Ahtem ağa Çiygoznıñ sözlerine işanacaq olsaq, işte, biñlerce qırımtatar askeri mevcut ve olar farqlı batalyonlarda olsun, Noman Çelebicihan adına batalyonda, işte, Qaradağda ya da Aksine, işte, bilmem, istihbaratta da bar qırımtatarlar, başqa ukrain. Batalyonlarında, taburlarında, işte, farqlı vazifelerni yerine ketirgen bir çoq qırımtatar askerleri bugün cebede mevcut. Ve bizlerniñ, yani Ukraina cemiyetiniñ, Ukraina halqınıñ, Ukraina vatandaşlarınıñ ve hususan Ukraina devletiniñ tamır halq mensupları bugün cenkte savaşqanı vaqıt bizler de, menim fikirimce, olarğa elimizden kelgence destek bermek kerekmiz. Yani bu destek farqlı-farqlı ola bile. Birinciden, elbette ki, bu maneviy destek. Maneviy ceetten bu insanlarnıñ adlarınıñ er yerde, demek, seslendirilmesi, aytılması ya da yayınlarda olsun ve ilâhre bu insanlar aqqında añınması, bu batalyonlarnıñ añınması ve yapılğan faaliyetlerniñ etrafında, işte, haberlerniñ berilmesi, menim fikirimce, bu kibi cenkleşken bizim semetdeşlerimizge, bizim vatandaşlarımızğa daa da çoq ruh bere ve maneviy destek olar içün aqiqaten de bugün-de-bugün çoq müimdir. Adiy bir mesaj, teşekkür mesajı, adiy böyle bir, bilmeyim, sadece közge baquv ya da sarılma ve ilâhre, bu bile bizim askerlerimizge bugün ruh kötere bile. Ekinciden, elbette ki, bu maddiy destektir. Maddiy bu çoq müim bir noqta, çünki, elbette ki, Rusiyeniñ Ukraina ile qıyaslanğanı vaqıt kücü, işte, iqtisadiyatı, bilmeyim, resursları olsun ve ilâhre, Ukraina mında Rusiyege qarşı simmetrik bir savaş, simmetrik bir cenk alıp barıp olamaz. Mında Ukrainanıñ asimmetrik faaliyetler alıp barması bir, ekinciden ise daa tehnologik, daa yañı, daa zemaneviy, daa modern silâhların olması kerek Ukraina Silâlı Quvetleriniñ ve bizim askerlerimizniñ elinde. Aynen o vaqıt, demek, bizler ruslarğa qarşı semereli bir, verimli bir anti, böyle asimetrik cenkni ala bilecekmiz. Bunıñ içün ise bizim askerlerimiz Tecizat tarafından, donanım tarafından aqiqaten de çoq donatılmalı, ellerinde kerekli, doğru, güzel, soñki, zemaneviy silâhlar olmalı, tecizat olmalı, mühimmat olmalı, mermi olmalı, bilmeyim, kiygenleri qıyafet bile zemaneviy olmalı ki, qışta üşümesin, yazda sıcaq, sıcaq olmasın, işte, pişmesin ve ilâhre. Yani bular çoq müim mesele, amma bularnıñ tedariki içün, tedarik etilmesi içün Elbette ki, maddiy destek, iqtisadiy destek çoq müimdir. Aynen bu sebepten bugün Ukraina çerçivesinde bir çoq böyle göñülli insanlar para toplaylar, askerlerge yollaylar ve ilâhre. Amma bu insanlar, elbette ki, göñülli bu şirketler, balaban göñülli şirketler olsun, hayriye fondları olsun ve ilâhre, olar da, özüniñ, işte, yaqınları olsun, aqrabaları olsun ya da özüne daa yaqın taburlar olsun ve ilâhre, olarnı böyle bir öncelik olaraq köreler. Amma qırımtatarlarnıñ öncelik olaraq körünmesi içün de mında, işte, qırımtatarlarnıñ böyle hayriye fondlarınıñ başında olması ve ya bu fondlarnı teşkil etmesi ya da bu göñülli, işte, para toplav faaliyetlerini teşkil etmesi kerek. Ve Bu noqtada hatırlatmaq isteyim ki, Qırım cebesi adında böyle bir hayriye fondu qurulğan edi ve sağ olsunlar, olar çeşit türlü yöñelişlerge barıp, olsun Noman Çelebicihan adına batalyonına, olsun Qaradağğa, bilmeyim, işte, Herson vilâyetine ve bir çoq diger noqtalarda qırımtatarlarnıñ hususan bulunğanı taburlarnıñ yerleşüv yerlerine barıp, olarğa FPV dronlarını, işte, generatorlarnı olsun bile, farqlı kerekli donanım ve tecizatlarnı alıp baralar. Atta bir çoq yerlerge, işte, yerli sakinler içün böyle yemek destegi ile bile kerçekleştireler. Yeterlimi bu? Elbette ki, degil. Elbette ki, daa çoq olsa edi, daa çoq, işte, bu kibi göñülli teşkilâtlar veya insanlarnıñ qalbinden, yüreginden qopqan böyle bir destekler olsa edi, Vaziyetimiz daa da yahşı olur edi, buna şübe yoqtır. Ve Qırım işğalden, menim fikirimce, qurtarılmağance er angi bir areket, er angi bir, işte, doğru faaliyetler yeterli olmayacaqtır. Ne olursa olsun, ne qadar çoq olsa olsun, Qırım işğalden qurtarılmağance bunı böyle tas-tamam aytmaq İmkânımız olmaycaq. O sebepten bugün de bugün er kim elinden kelgenini, menim fikirimce, yapmalı. Kimi maneviy destek, kimi informatsion cebede, kiminiñ maddiy destek berilmesi imkânı olsa, maddiy destek bersin, kimi, işte, özüniñ, bilmeyim, özünden qoparıp bere bile. Yani bular aqiqaten de bugün de bugün bizim bu cenkni ğalebenen yekünlememiz içün çoq müim, Rusiyeniñ mağlüp olması içün çoq müim. Körüşkence, arqadaşlar, sizlerge yahşı raatlıq künleri tileymiz, nevbetteki afta körüşermiz.